Nasamsam kang mga miyembros kang Puwersas Armadas kang Pilipinas sa panginginotan kang 83rd Infantry Matikas Battalion Philippine Army, ansarong bandoler, rifle grenade, mga magasin, asin mga subversibong dokumentos. Ini matapos sa nangyaring engkwentro kan mga miyembros kang army, asin day mababa sa 25 miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG, sa sarong bulod na sakop kang Barangay Agay-Ayan, Tinambak, Camarines Sur, alas 10:30 kang nakaliis na Martes, Oktubre 10. Nagdurar ning 15 minutos ang naging ribayan ning puto kang magkaibungan na grupo, kung sa hindi maning nakulugan sa parte kang gobyerno, mantang pigaran pa kung may nakulugan sa miyembro kang mga rebelde. Matapos ang insidente, tulos man na nagresponde ang Quick Reaction Team kang 83rd, katabang ang kapulisan kang Tinambak Municipal Police Station, tanganing magtaong asistensya asin seguridad sa lugar, asin sa mga kataning na lugar matapos ang insidente. Nalalapit pa yung eleksyon, yung barangay NSK election, kailangan natin matiyak na yung mga palibot na mga laylayan or yung mga nasa isolated areas ay safe din sa presensya ng mga mapagsamantala na mga naghahasik ng kaguluhan. Pinapanukala nga ng ating Pangulo na magkakaroon na ng amnesty yung mga dating mga rebelde na may kaso. So, pag nangyari yon, pati yung mga commander na may mga kaso ay bababa na, makikipagtulungan na po sa atin. Katakod kay ni, nagpasalamat man ang Philippine Army sa mga residente, napadagos sa indang nag-iimpormar in kaso igwaning presensya ng rebeldeng grupo, napadagos na nagsasagibo ng mga pangre-revoke, asin insurhensya. Siring man na dai nawawara ang sa indang paglaom, naakuuna kan mga miyembro kang CTG, ang pigu-opreser kang gobyerno na ICLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program na makakatabang sa inda sa pagbabaagong buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal